أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين وصحابته المباركين الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا أكرم الأكرمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бусалба вежарий, йижарий, вайна ма-хаъара, вай тӀарикъат дуьйцуш, тасаввуф дуьйцуш хьадахьаш рогӀера дарс ду. Вай дӀадахана долуш долчу дарсехьа билгалдира тӀарикъат, иза шен Делан китабера, элчан суннатера бух болуш, Далла тӀедоьдуш болуш болу некъ хилар, и некъ Дала Жабраил-маликехула вай пайхамаре а белла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар шен асхьабашка а белла, асхьабийн табиӀинаш хьаэцна, цаьргара иштта Делан гергара эвлаяашка а кхочуш, иштта и хьабеана некъ хилар а, бусалба динехьа элчан суннат а, элчан асхьабийн дахар а, шадерг а, цунах тӀарикъат Ӏилма аьлла, цунна цӀе тӀехь бен ца тухар а, цара лелийна долуш долу дахар а, церан некъ а, иза тӀарикъат некъ хилар, иза Далла тӀебоьдуш болуш болу некъ хилар, цунах лаьцна иштта къамелаш дира вай, цунна кица а далийра вай элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царех муьлха асхьабаш бара тӀарикъат охӀла олуш хилла берш. ТӀехь тӀарикъат Ӏилма а, цунна тӀарикъат тасаввуф аьлла, цунна цӀе тоьхначул тӀаьхьа, и цӀе шайна тӀехь хила хьакъ долуш, хӀунда аьлча муьлх-муьлххачунна а элчан асхьабаш хилла луушехьа, тасаввуф охӀлунах бара уьш, тӀарикъат охӀлунах бара уьш ала, муьлх-муьлххачунна а тӀехьа и цӀе соцуш ца хилла, хӀунда аьлча вай хьалха а билгалдира, пайхамар асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, шаберш а ца хилла Ӏибадат царна дӀахьовзийна. Царна юкъахьа тӀаккха хьашто а хилла, и лахарна оьшуш а хилла, хӀунда аьлча шаверг а Ӏамалца, Ӏибадатца а дӀахьовзича, дуьне лаха дезаш берш а хилла, даьхни леладан дезаш берш а хилла, тӀаккха пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, накъосталлина, доьханца а, гӀазотна а, массо а хӀуманна а дуьненан даьхни оьшуш хилла. Цундела и иштта доллушехьа, дуккха а хьоладай а хилла, тӀаккха дуккха а даьхнаш долуш элчан асхьабаш а хилла, шай-шай цу заман чохь йолуш йолу совдегарлонаш, йохк-эцарш, масала, шай-шай кху заман маттаца аьлча, шен бизнес йолуш дуккха а асхьабаш а хилла. Делахь и доллушехьа, и шадерг доллушехьа, цхьаберш муха хилла аьлча, вай кицина а бара уьш, хьалха Абу Заррул ГӀифари санна, Салманул Фариси санна, и санна болуш болу уьш, Ӏибадат царна дукхах йолуш йолу зама, Ӏибадат царна дӀахьовзийна иштта йоккхуш хилла-кх цара. Цундела Къуръан чохь а Дала, хӀинца оцу тӀарикъато беш болуш болх массо а Ӏеламнехан барт тарца, и хӀун ду аьлча, тазкият ду-кх иза. Хьан са цӀандар, Дела реза воцуш долчу хӀуманаха, масала, тӀогӀале цӀанъяре вай хьашт хиларе терра, чугӀале цӀано, чугӀале цӀанъян а, вай ойла а, дог а, ният а, вай са цӀандан а хьашт ду аьлла, цунах лаьцна къамел хилар вай. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала муха боху цу хьокъехьа: بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. صدق الله العظيم. Ахьа дӀаала боху вай элчане Дала, тӀаккха Дала, сан Дала хьарам до шуна ирчу хӀуманаш, الفواحش, ирчу хӀуманаша, ما ظهر منها, оцу ирчу хӀуманех гучахь дерг а Дала хьарам до, وما بطن, царех къайлахь дерг а Дала хьарам до. Гучахь долуш долу ирчу хӀуманаш хӀун ду аьлча, вай хьалха ма-дийццара, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманаш ду-кх, къаьркъа маларе а терра, къола даре а терра, тӀаккха зина даре а терра, бусалба нах, масала, эшнаш баре а терра, гучудаьккхина зулам леладаре а терра, и санна долуш долу, гучахь долуш долу, шарӀехь ца мегаш долу ирчу хӀуманаш хьарам до ша боху Дала, وما بطن, гучудаьккхина а доцуш, шу кийрахь йолуш йолу харцо, шу кийрахь долуш долчу ирчу хӀуманаш, уьш а хьарам до ала Дала аьлла, и дӀаала боху вай пайхамаре. Ткъа кийрахь долуш долу ирчу хӀуманаш, кийрахь йолуш йолу харцонаш хӀун ю? Иза вай хьалха ма-дийццара, хьагӀ ю, гамо ю, тӀаккха бусалба нах ца безар ду, бусалба нах царний, тӀаккха даг царний марзо, безам ца хилар ду, И шайолу харцонаш а, уьш а дӀадохуш дерг хӀун ду аьлча, юха тӀаккха а Дела хьахавар ду-кх, вайна эвлаяаша билгалдина хилла долуш долу, оцу Дела хьахаварций бен, оцу Дела хьахавар тӀехь къахьегарций бен, тӀаккха гӀуллакх шех хир доцуш долу. ХӀунда аьлча массо а хӀуманна кхача бу-кх, вай билгалдеш ма-хиллара. Вай дегӀан кхача хӀун ду? Вай юуш йолуш йолу яа хӀума ю. Вай молуш йолуш йолу хӀума, юуш йолу хӀума, иза вай стенна луш кхача бу аьлча, иза вай дегӀана луш кхача бу. Хьекъал кхача хӀун бу аьлча, хьекъал кхача иза Ӏилма ду. А вай ма-хаъара, вай догӀмаша, Дала хьекъал делла вайна, Дала догӀмаш делла вайна, Дала синош делла-кх. И са соцуш йолуш йолу меттига, тӀаккха хьей, доггий вайна ма-хаъара, тӀаккха хьеца а, дагца а ийман соцуш йолуш йолу меттиг дог ду аьлла, хӀунда аьлча пайхамара хьадисул къудсехь а, Дала шен къинхетамца шена луучун кийра дохуьйтуш Делан нур ду аьлла и ийман. Цундела и ийман соцуш йолуш йолу меттига хӀун ду аьлча, и дог ду, и вай ийманца доьзна долуш долуш ду, са соцуш йолуш йолу меттиг. ДегӀа чохьа доьхуш долуш долуш ду, са вай дийна дегӀаца а соцуш ду, амма ийман са соцуш йолуш йолуш йолу меттига иза дог ду аьлла дукхах болуш болуш болчу Ӏеламнаха. Цул совнаха оцу дага и догга шолгӀа хье хилар. Коьрта чохь болуш болуш болу вай цхьа хье санна, шен хье, тӀаккха шен хье а болуш, шен хьекъал а долуш и дог меже хилара, иза а Ӏеламнаха билгал а дина, къаьсттина хӀинца вай хӀокху современный долуш долуш долу Ӏилманашца а дукха тамашийна белхаш бу оцу дагах доьзна, цунах дегга иза тӀаьхьа жимма хьагӀа а дийр ду вай. Цундела вай бохуш дерг хӀун ду, кхача вай дегӀа цани, вай дегӀан болуш болуш болу кхача а бу цхьаъ, шолгӀа вай хьекъал кхача а бу, кхозлагӀа берг вай син кхача а бу. ДегӀан кхача вай ма-аллара, вай дууш дерг, вай молуш дерг ду. Хьекъал кхача и хӀун ду аьлча, вай Ӏамош долуш долуш долу Ӏилма ду. Син кхача хӀун бу аьлча, иза Дела хьахавар бу. ХӀокху дуьненна мел долуш долуш долу Ӏилма хьо Ӏамийна валахь а, Дела хьахаварца хьо дӀахьовзана вацахь, Дела хьахавар хьо дукха деш вацахь а, син паргӀато хир яц адаман, син кхача хир бац цунна цунах. ДегӀан кхача ахь юург-мерг йиъча, масала, дегӀан кхача хуьлу ахь цунга наб а йитча, яа а йича, мала а дича, дижа а дича, гӀатта а дича, дегӀан кхачам хуьлу цунах, кхин оьшуш хӀума а дац. ДегӀо даим и багӀа а боху. ДегӀо адаме бохуш дерг хӀун ду даимна, шена мерза дерг даа а де, шена хазнарг тӀе а догӀа, ша кӀедачуьнга дӀа а дижаде, ша дика леладе бохуш, даим дуьхьал а даьлла, дойнехь ду-кх дегӀ. Хьекъална оьшуш дерг хӀун ду, шена оьшуш долуш долу, пайдехь долуш долуш долу хӀума. ТӀаккха шена зе тӀе ца догӀу агӀо а, шена пайда хуьлу агӀо а, и дӀанисдан информаци еза хьекъална даимна. Амма цу шинница дӀа а гӀоьртина, массо а хӀуманал лакхарниг деза шена бохуш, оцу дегӀаца а, хьекъалца а даимна а цу шинна царний къовсамехь лаьтташ дерг хӀун ду аьлча, иза са ду-кх. И са хилар билгало цунна иштта атта дац иза. Иштта и хӀунда ду аьлча, и са бохуш долуш долу хӀума, иза дегӀ вайна ма-хаъара, латтах кхоьллина ду вай дегӀ. Оцу дегӀаца царний Дала делла хьекъал ду, оцу дегӀа хӀуманах, оцу дегӀах хӀотталуш долуш долчу хӀуманах хӀума ду оцу хьекъалца дерг а. Цундела цу шинний безаш болуш болу кхача, син безаш болуш болу кхача санна иштта лакхара кхача бац иза. Са хӀун ду аьлча, са мужаррадатех лерина-кх Ӏеламнаха. Мужаррадаташ бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, Дела воцчунна шена маьӀна ца хууш долуш долчу хӀуманах мужаррадаташ олу. То есть и хӀун хӀума ду аьлча, шена научный определение ца ялуш долуш долу хӀума, иза мужаррадатех лоруш ду. Масала, дегӀ тенах кхоьллина ду аьлча, оцу дегӀаца царний йолуш йолуш йолу хӀуманаш, оцу дегӀаца царний долуш долуш долу жижиг а, деӀахк а, цӀий а, оцу цӀийца царний долуш долуш долу эчиг а, фосфор а, хӀокху дуьненна мел дерг а, цунна царний йолуш йолуш йолу хӀуманаша Ӏеламнаха тӀе а кхиъна, Ӏеламнаха ягаръеш ма юй, долуш ду иза. Мозг, масала, хьалаьцча, оцу мозгехь долуш долуш долу хӀуманаш, цу чохь болуш болу хӀора пха а тӀе а кхиъна, иза а Ӏилманига, тӀаккха билгал далуш хӀума ду иза. Амма са, синах долуш долуш долу хӀума ахь дӀахаьдча, кху дуьнен чохьа и са хӀун ду а хиъна, оцу син тӀе а кхиъна, оцу синан таӀриф, оцу синан определение а яелла, хӀокху хӀуманах кхоьллина ду хӀара са, хӀара материал ю хӀара са кхоьллина долуш долуш долу хӀума аьлла, оцунна тӀе кхиъна Дала кхоьллина цхьаллиг цхьа хьекъал дац, хӀунда аьлча хиг хилча Дала хӀара Ӏаламана къинхетам ваийтина волуш волу, Цхьаъ кху дуьнен чу, цхьа адамийн хьекъал цунна тӀекхуьуьйтуш хилча, вай пайхамар цунна тӀекхуьуьйтур вара. Цуьнга а Дала боху Къуръан чохь: «يسألونك عن الروح». Сих лаьцна хоьтту хьоьга наха: «قل الروح من أمر ربي». И са бохуш долуш долу хӀума сан Делан балхах хӀума ду ала ахь, хьайна ца хаьа ала ахь, боху пайхамаре Дала. Цундела и са бохуш долуш долу хӀума АллахӀ воцчунна, цунна таӀриф ца хууш, цунна доза далур доцуш, и тенах кхоьллина, Далла гергара, Дала шена гергахь кхоьллина долуш долу хӀума ду иза, Даллий бен и тенах кхоьллина а ца хаьа, тӀаккха Делан гергара хӀума а ду и са. Цундела и са даимна а къовсамехь ду-кх дегӀаца. ДегӀо цхьаъ де бохуш, сино кхин де бохуш. Цундела оцу син кхача и телуш бу аьлча, ахь Ӏилма Ӏамича а син кхача ца хуьлу. Кху дуьнен чохь дукха Ӏелам нах бу, дукха даккхийра Ӏилманаш а Ӏамина, хаза нехан санна чӀогӀа, тӀаккха стигала оьгӀачу йолуш ракетанаш а цхьаьна, церан мотораш а цхьаьна, хӀо метта лаьтта тӀехь Ӏашшехь, оцу хӀаваэхь стигалахь масийтта бӀе километр лакхахь лелаш йолуш йолу пульт царна хӀокху лаьтта тӀехь Ӏашшехь, уьш управлять деш, оццул адамийн хьекъал лакхадаьллий хаьа вайна ма хаьара. Делахь а, Ӏилманца цаьргахь мел чӀогӀа Ӏилма делахь а, син боккъала а болуш болу синтем хила йиш яц оцу синна Дела хьахорций бен. ХӀунда аьлча и са Далла гергара хӀума ду иза, Дала озаллехьа шега хитӀаб дина хӀума а ду иза. ХитӀаб бохург хӀун ду аьлча, озаллехь Дала шен аз хазийтина, Дала мел кхоьллина долуш долчу адаман чохь долуш долу са, и муха ду аьлча, озаллехь Делан аз хезна ду-кх синош. Дала къамел дина ду-кх синош. Цундела Дала хӀун аьлла озаллехь синош кхуллуш: «ألست بربكم», ша шу Дела вац аьлча, Дала къинхетам бан лиъна долуш долу синош: «بلى أنت ربنا», элира аьлла, хьо тхан Дела ма ву, мукӀарло ма до оха аьлла. Цундела оцу сино даимна а ша Далла гергара долу дела, оцу Далла гергара ша хьадеана долу дела, даимна а сино сатуьйсуш дерг хӀун ду аьлча, оцу Делера долуш долу хӀума, оцу Деле доьдуш долуш долу хӀума, оцунга сатуьйсуш ду аьлла даимна а са. Цундела Деле доьдуш долуш долу хӀума а, Далла гергара долуш долу хӀума а и хӀун ду? Дела хьахор ду-кх. Дела хьахор санна, Дела вийцар санна. Цундела Джунайдул БагӀдадичо муха аьлла, цхьаболуш болуш болчу нахана моьтту аьлла, Дела хьахочу заман чохь адам меттахделча, адам тохаделча, оцу Дела хьахоро шовкъ йина, марзо а йина, и адам дегӀ тохаделча, и дегӀ ду ловш дерг моьтту аьлла адаман. Амма и хӀун ду хууш волчунна и бакъ доцийла хаьа аьлла Джунайдул БагӀдадичо. ХӀунда аьлча и дегӀ дац хьуна детталуш дерг аьлла цо цигахь. И Дела хьахочу заман чохь оцу Дела хьахорах самукъа а даьлла, оцу Дела хьахорах шовкъ, марзо а хилла, оцу Деле шовкъ долуш, оцу Делан аз хазаре сатуьйсуш долуш долу, оцу карзахдаьлла долуш долу сино дӀасадетташ ду хьуна и дегӀ аьлла. Цундела Дела хьахоро са карзахдоккху, син паргӀато йо, син тем бо, и беш хилар Къуръан чохь Дала хьахоуьйтуш ду, хӀунда аьлча Къуръан чохь муха боху Дала: «Ала, самадовла шу, ладогӀа аша». Цхьа боккха болх шена тӀехь ала волуш хилча, Делан калам Ӏадатах Ӏадат ду-кх, «ала» олуш. И бохург ду аьлча, «Ала, самадовла шу, ладогӀа аша», боху маьӀна ду цунна. «ألا إن بذكر الله تطمئن القلوب», аьлла Къуръан чохь Дала. Боккъала а, оцу дегнашна хуьлуш болуш болу синтем а Дела хьахорца бу шуна. И Дела хьахорций бен хуьлуш бац шуна оцу дегнашна синтем. Цундела оцу тӀарикъато, Дела хьахоро, вай эвлаяаш хьабеана болуш болчу балхо, Илсхан-Юьртарчу шайхо, Дала къайле тойла цунна, Хьаьжас аьлла олура баккхийчара: бераш, кхана догӀу долчу къематдийнахь хӀокху Дела хьахоралла а боккха болх оцу маьхьшар арабахахь, ша шуна пуьчаш боьттинарг ву шуна аьлла олура Хьаьжас. Бераш, хӀокху Дела хьахоралла а доккха хӀума кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу маьхьшар ара догӀург хилча, валлахӀи, ша Делах дуй ма баа шуна, дийнахь тем хир ма бацара шен, буьйсанна наб хир ма яцара шен, аьлла олура баккхийчара Хьаьжас. Оццул чӀогӀа эвлаяашна доккхох дерг а, дезох дерг а, дуьненна а, эхартна а вайна пайдехь дерг а хӀун ду шайна Дала хаийтина дера, цара вайна и хьахьеха гӀиртина-кх. Цундела пайхамара а, Делан салам хуьлда цунна, муха боху цу хьокъехь, тӀаккха оцу сица, оцу Дела хьахорца цо вай кийрара, иза Къуръан чохь Дала муха элира, тӀаккха Дала хьарам до Шу тӀогӀалахь йолуш йолуш йолу, шарӀехь ца мегаш долуш долу ирча хӀуманаш гучахь аша лелош долу. Къайлахь деш. Къайлахь деш хӀун ду элар вай? ХьагӀ ю элар. ХьагӀ ю, гамо ю. ТӀаккха тӀогӀала хьо мел чӀогӀа нисса а велла, духарца нисса а велла. ТӀаккха хьо дӀахӀоттарха, оцу кийрахь долуш долуш хӀуманца хьо цунна дуьхьал тӀом беш ца хилча, хьо цунна дуьхьал гӀерташ ца хилча, кийрархара цо юхе хало ю тӀогӀаларчул а. ХӀунда аьлча тӀогӀаларниг вай хьалха даим ма-аллара, керстаний, мунафикъий нислуш ю шен тӀогӀале. ТӀе ма хьаьжжинехьа, тӀаккха хаза духар а доьхна, дӀа ма хӀоьттинехьа, тӀаккха, амма кийрахь йолуш йолуш йолу харцо иза Дела хьахоро бен йохош яц иза. Цундела пайхамара муха боху шен хьадисехьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا». ГӀовший хьагӀнаш ма е аша, гӀовший тӀаккха гамонаш ма лелае аша, гӀовший оьгӀаз ма эгӀа шу, гӀовший бакъаш ма дерзаде аша. «ولا يبع بعضكم على بيع بعض». Цхьана бусалба стага бийцина болуш болуш болу меха тӀе вукху бусалба стага мах ма бийца аша. «وكونوا عباد الله إخوانا». Вежарий а долуш, бусалба а долуш, гӀовший Делан лайш хила шу. Бусалба стаг бусалба стеган ваша ву шуна. Бусалба стаг бусалба стагана зулам а дийр дац шуна, я цунна эшпаш буттар бац шуна цо, я и сийсаз а лорур вац шуна цо. Иза а аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا», аьлла, кхузза ишар дира аьлла пайхамар. Делах кхерар хӀу меттехь ду шуна, Делах кхерар хӀу меттехь ду шуна, Делах кхерар хӀу меттехь ду шуна аьлла. Пайхамар ца аьлла, Делах кхерар тӀогӀалахь ду, Делах кхерар хьан духарца ду, Делах кхерар хьан можаца ду, ца аьлла пайхамар. Пайхамар муха аьлла, Делах кхерар. Иза шадерг суннатах ду, духар леладар суннатах ду, коьртахь хӀума лелаяр суннатах ду. ХӀинца цхьаволчо олу, тӀаккха коьртахь хӀума ца лелийча а мегар ду. Вай нохчийн Ӏадатехь, цӀаллиг цӀа, вай бусалба динехь, вай бусалба дин тӀеэцале а, нохчийн Ӏадатехь деана дац боьрша стага коьртахь хӀума а йоцуш лелар. Эхь лоруш хилла ду иза. Пайда боцуш лоруш хилла ду иза. Бусалба динехь а, бусалба дин вай дезаш хилча, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, коьртахь хӀума йоцуш вийцина цхьа меттиг яц жайнахь. Хьаж долчу заман чохь бен. Хьаж дечу заман чохь массарна а коьртара хӀума дӀаяккхара тӀаьхьа долу дера, цигахь коьртара хӀума дӀайоккхуш хилла пайхамар, кхин дӀа мел йолуш йолчу заман чохь, шен хӀусамехь хилча, нахана юкъахь хилча, маьждигехь хилча, тобанца хилча а, Ӏибадат дечу меттехь, массо а меттехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийцина муха ду, пайхамар куц дуьйцучу меттигехьа, пайхамара тӀаккха коьртахь хӀума йолуш хилла хилара и ду билгалдеш дерг. Цундела, тӀаккха пайхамар муха аьлла, Делах кхерар даг чохь ду шуна аьлла-кх, ишар дина цига, Делах кхерар. Цундела и дог нисдеш дерг. ТӀаккха и дог Дела реза волуш долуш долчу некъа тӀехь нисдеш дерг юха тӀаккха хӀун ду аьлча, иза Дела хьахор ду-кх. Иза тӀарикъат ду-кх. ТӀарикъат Ӏалашо и ю-кх. И тӀарикъат дахьаш баьхкина болуш болуш баккхийчу эвлаяийн, элчан некъ вайна хьоьхуш баьхкина болуш болу церан Ӏалашо и хилла-кх. Цундела оцу тӀарикъата гӀиллакхаш дийцина Ӏеламнаха. Муха дара оцу тӀарикъата гӀиллакхаш? Делан китабца а, Дала а, пайхамара а ма-бохху дара, элчано а ма-бохху дара. Я Дала а, пайхамара а ца аьлла луушехь, шайгара хӀуманаш юкъа а даьхна, тӀаккха шайгара бидӀаташ юкъа а даьхна, динех, дин догӀа дан ара яьлла йолуш йолуш йолу тобано дийцинарш дара бусалба дин гӀиллакхаш. Аьлча хӀинца вай я хьовса а хьовсана, цу юкъехьа вайн карор ду-кх тӀарикъат гӀиллакхаш хӀун хилла, и тӀарикъатана дуьхьал болуш болчеран гӀиллакхаш хӀун хилла. ТӀарикъато хӀун боху, тӀарикъат гӀиллакхаш муха хилла, уггар хьалхара долуш долуш долу гӀиллакх ат-тавадуӀ, хьаставелла хилар. КӀеда-мерза хилар адамца. Пайхамара а цу хьокъехь муха аьлла: «إن الله تعالى أوحى إلي أن تواضعوا». Дала шега амар дина-кх, Дала шега вахью дина-кх, гӀовший хьаставай хилалаш, гӀовший кӀеда-мерза хилалаш, гӀовший дезаш хилалаш аьлла, хӀунда аьлча Къуръан чохь муха аьлла, пайхамар, пайхамарца хилла болуш болуш болу асхьабаш, уьш муха бара аьлча, шайн мостагӀчунна тӀехь оьгӀазло чӀогӀа йолуш бара хьуна уьш, гӀовший юкъехь дукха чӀогӀа кӀеда-мерза а бара хьуна уьш, гӀовший къахеташ бара хьуна уьш аьлла. Къуръан чохь Дала ма-аллара, цундела пайхамар боху, Дала шега омар дира, шега вахью дира, гӀовший хьаставай хилалаш, гӀовший къинхетаме хилалаш. «ولا يبغ بعضكم على بعض». ГӀовший, тӀаккха гӀовший зулам деш, гӀовший новкъарло еш, гӀовший гӀийбат деш ма хилалаш, аьлла, Дала иштта амар дира шега, аьлла пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, Муслима дийцина, Бухаричо а дийцина хьадис ду иза. Цундела цигахь а пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьа дийна умматан вовшийн къахеташ хилалаш, вовшийн лоруш хилалаш, вовшийн хьастой хилалаш, боху пайхамар. ТӀарикъат гӀиллакх и ду. ТӀарикъата дан а долуш цхьа эзаррий, тӀаккха 300 шо герга, 1200 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа ван а веана цхьана Делан мостагӀчо, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб бохуш, цхьа Делан мостагӀа хилла, и Ӏелам саг вуй, и бусалба вуй алама, и хӀун ю хуучо, и мила ву хуучо, цӀеллиг цӀа цунна эр а дац. Оцо хӀун боху? Бусалба наха шайн тобанах воцург, дийна миллат, шайн тобанах хьакхеташ волчу хенахь цара хӀун олуш хилла, дӀаяхана мел йолуш йолчу заман чохь, хьажа, пайхамарца вовшийн къинхетаме хилалаш, шу вовшийн къинхетаме хилча, шу вовшийн дезаш хилча, массо а бусалба нах ялсамане боьлхийла шу лууш хилчий бен, шу бусалба дац шуна боху пайхамара, хӀокхо муха боху? ХӀокхо дӀа мел яхана йолуш йолу заман чохь, айхьа яьккхина йолуш йолу ханна хьо керста вара алий тешалла де олуш хилла. Хьайн дай-наний керста а долуш делла алий тешалла де олуш хилла. Кхин дӀа мел болуш болуш болу бусалба нах, хӀара цхьа тоба йоцург, хьо хьакхеташ волуш волу, хӀара шайн ваххаби тоба йоцург, вуьш беш, ша беш а керста бу алий тешалла де олуш хилла. Вал-Ӏиязу биллахӀ. ХӀинца цо дакъаза муха бохуш хилла? Цу заман чохь а тахана и нах дакъаза бохуш берш. ТӀаккха уьш дакъазлон некъа тӀе бохуш болчара цара хӀун боху? Вай цхьа тоба бакъ ю шуна, важа дӀа мел йолуш йолу тобанаш тилли шуна. А пайхамара вай даим олуш ма-хиллара шен хьадисехь муха аьлла? Цхьа таг шуна вайча, я цхьа тоба шуна яйча, со цхьаъ бакъ ву, я вай цхьа тоба бакъ ю боху шуна тоба яхь, уггар тилла йолуш йолу тоба и хилар билгало ю шуна. Пайхамар гӀиллакх, элчано хьабеана болуш болуш болу некъ и хилла, берш бусалба нах цхьаъ бу, массо а бусалба стаг Дала мукъалахь ялсамане гӀур ву, массарна а вовшийн юкъахь лерам хир беза, хӀокхо хӀан-хӀа, хӀара вай цхьа тоба ю Дала хаьржинарг. Дала жуьгташна неӀалт алар бахьана и дара аьлла-кх. Шаьш массарел цара гӀоле хетар бахьана долуш. Дала иблис шех даьккхина долуш долу бахьана и цхьаъ ду-кх, хӀун ду? «Ана хайрун минху», элара аьлла-кх цо. Ша Адам пайхамарел дикох ду аьлча, Дала тӀаккха гена Дала шен къинхетаман ражим ду хьо аьлла, дӀакъахкира аьлла-кх. Дала шен къинхетамана гена даьккхира аьлла-кх, цунна куралла даг тӀе ялар бахьана долуш, цунна асийсой даг тӀе дар бахьана долуш. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иштта гӀиллакхах лаьцна, тӀаккха вовшийн хьастой хилалаш оцу тӀарикъат уггар хьалхара долуш долу гӀиллакх и ду хьуна. ШолгӀа дерг: ومن أخلاقهم المداراة واحتمال الأذى من الخلق. Адамашкара хало лар, оцу адамашца цхьаьний муьлххачу хьелехь ваза хаар, тӀарикъат гӀиллакхах, элчан гӀиллакхах гӀиллакх дара хьуна иза. ХӀунда аьлча пайхамар муха аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «المؤمن الذي يعاشر الناس». Адамашца цхьаьний вехаш волуш волу бусалба стаг, «ويصبر على أذاهم», оцу нахера шена хуьлуш йолуш йолу халонаш тӀехь собар а деш, «خير من الذي لا يخالطهم ولا يصبر على أذاهم». Оцу нахах дӀа а ца уьсуш, оцу нехан хало ла а ца ловш Ӏаш волуш волу стагал а гӀолехь ву хьуна, боху пайхамар, нахаца цхьаьна дӀа а велла хилларг. Нахера бохам, хӀунда аьлча церан Ӏадата а, масала, муха ду? ХӀан-хӀа, хӀара вай цхьа тоба, хӀара вай цхьана тобано лелош дерг бен дин дац, хӀара вай лелош дерг бен мегар долуш дац, вайх верг бен вайн мегар вац, вай бохуш дерг къобалдеш верг бен и къобал вайн мегар дац бохуша, беш болуш болу харц кхайкхам и бу, пайхамар бохуш дерг хӀун ду, хӀан-хӀа, иштта дац. Пайхамар муха боху, бусалба стаг бусалба нахах дӀаийвелла хила веза хьуна, бусалба нахаца цхьаьний вожаш хила веза хьуна, оцу бусалба нахера шена хуьлуш йолуш йолу халонаш, уьш ловш а хила веза хьуна, тӀаккха цаьрца цхьаьний чекхволуш а хила веза хьуна боху пайхамар. Иза шолгӀа долуш долу гӀиллакх дара хьуна оцу тӀарикъат Ӏилманах, оцу тӀарикъат Ӏеламнахах, оцу тӀарикъат дахьаш баьхкина болуш болу эвлаяаша вайна хьакхайкхинарг. КхозлагӀа долуш долу гӀиллакх хӀун хилла аьлча, الإيثار والمواساة. Кхин волуш волу стаг шена хуьлуш долуш долчу хӀуманал а кхечунна алсам хила хьара-кх аьлла хеташ. Исар деш бохуш дерг хӀун ду аьлча, масала, хьаъ эцна Дала хьуна цхьа ниӀмат делча, Дала хьуна цхьа дехний делча, делахь хӀара сайна дуьтучул а хӀокху сайн бусалбачу нахана гӀо дан деза-кх аса хӀокхунца аьлла, шен хьалан тӀехь, шена тӀехь шен бусалба нах хьалхабахар, пайхамар гӀиллакх хилла иза, Оцу тӀарикъат гӀиллакх, пайхамар хилларг бен хила йиш яц тӀарикъат гӀиллакх, цундела оцу тӀарикъата кхозлагӀа долуш долу гӀиллакх, и дара хьуна, ийсар дар дара хьуна. И ийсар дара, тӀаккха и хӀун ду аьлча, дукха чӀогӀа адамаца къинхетам хилар. ТӀаккха Делехь долуш долчу хӀуманах дукха чӀогӀа тешна хилар, Далла тӀе болх биллар хьал ду хьуна иза. ХӀунда аьлча Къуръан чохь а Дала боху дера, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويؤثرون على أنفسهم, шайн догӀмаш эша а деш, кхиберш толабора хьуна цара, ولو كان بهم خصاصة, шайна цунах хуьлуш эшам балахь а. Шена мел чӀогӀа хало хилахь а, делахь хӀокху бусулба нахана паргӀато хилахьара кхунах аьлла, шен дегӀана санна, бусулбачу нахана сагатдара и кхозлагӀа долуш долу гӀиллакх дара хьуна оцу тӀарикъат.